DJM TV. Senate don confirm Buratai and others as non-career ambassadors. Better person wey know what's up, wey know wetin dey sup, I hail. Good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey you take come across this our video. This na DJM TV daily news update, where we dey update you on the things wey dey happen for inside our country, Nigeria, and all around the world. Matter don shele, e don burst. 2 seconds, everywhere don get as e be. E never too tey wey be like say dem retire the former service chiefs, then dem come replace them with new ones. And that time, Nigerians come dey happy say, "Ah, thank God, finally." Dem bin extend their year of service before, but now federal government don replace them with the new ones dem. Then people come dey say, "Okay, yes, now time for them to answer for their crimes against humanity," because dem come petition, dem go International Criminal Court. We still dey talk that matter. The next thing wey we hear now be say Oga Bubu don write their names go give Senate, say he wan make the four of them non-career ambassadors. In fact, as a matter of fact, everywhere scatter. The whole Nigeria say, "For wetin? Which kind thing be that one?" All this one na the one dem wan play wayo now. Dem no make International Criminal Court sanction all these people. Dem no wan answer for their crimes wey dem don commit. Dem dey try to, you know, cover them, do tete a tete with this thing. E no go work, e no go work, e no go work. Now, Senate don confirm the former service chiefs dem, Tukur Buratai, wey be then former chief of defence staff Gabriel Olonisakin, former chief of air staff Ibok Abbas, and former chief of naval staff Abubakar Sadiq as non-career ambassadors for Nigeria. Now, I know say some people go dey ask, say, wetin be non-career ambassadors? We get ambassador to different, different countries, United States, United Nations, and all of that. Wetin be non-career ambassadors? Now, first of all, ambassadors na the highest ranking diplomats wey dey represent country interest for outside of their country. Now, the president na im dey appoint ambassadors to act as im representative for other countries. You know say Oga Bubu no fit dey everywhere. So you need people to dey represent am for different, different country dem. And dem dey always dey stay that country wey dem dey station dem to. Dem dey always dey stay for the country there, and e dey get embassy for that country. Na make you see American embassy, Canadian embassy, and dem come get ambassador. Na so we still get Nigerian embassy for different, different countries dem. The ambassador work na to oversee all the country wey e for come activities for the other country wey e dey, and to, you know, make sure say the foreign policy goals for that country, e dey strong. People wey dey serve as ambassadors, dem fit be either career ambassadors wey be foreign service, or dem go fit be non-career ambassadors. That means say dem be political appointees. You dey get na so. Career ambassador, dem train dem for the work. Dem dey go school to become career ambassador. In fact, dem dey get plenty years of experience to dey work as diplomats. Dem go don dey work as diplomats for plenty years, wey dem fit appoint dem as career ambassadors. You see the jek so? While non-career ambassadors so, na political appointment. Oga Presido go fit appoint person as non-career ambassador, maybe because the person get talent, one kind special gift, or the person get one thing the person sabi well well, wey e go fit bring come the ambassadorial post. No be because say e get any training as ambassador. The person fit no know chikom about ambassador work. The person no even go the school. E no even know wetin ambassador dey do. But because say maybe Oga Presido look am say, "Ah, this guy, see wetin e go fit bring to the table." Special gift o, una dey hear am o, special gift, unique talent. Na the person go bring come expertise. E go must sabi something wey e wan bring come the position. Dem go come make dem non-career ambassador. Those ones, dem still dey represent the country o, for other countries dem, you understand the matter, but dem no go the school. Maybe dem fit be former governor, E fit be anything for the country. Just that maybe governor come look and say, okay, make we recognize people because of their special gift. Now, the koko of the koko now be say the former service chiefs dem, before dem retire, plenty Nigerians don dey call say make dem sack dem because of the rate of insecurity for the country. Dem don dey say make dem sack dem, make dem sack dem. No, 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 make dem dey go. Abeg, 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 abeg. We no want, we no want, we no want. When we come hear, when dem come hear say, ah, Oga Bubu don nominate dem. You know say e first nominate dem. When dem come hear say don nominate dem as non-career ambassador, yeah, people head burst. For wetin na? You say make dem retire, you no go leave dem make dem go house. Now, una forget say when we dey define non-career ambassador, we say na people wey dey bring special talent, unique gift. That means say Oga Bubu don see special gift and unique talent for these people their body. Na im make am say make dem become non-career ambassador. And now na to burst everywhere, to burst everywhere. Despite everything wey Nigerians talk, Nigerian Senate say, all right, we don confirm una as non-career ambassadors for Nigeria. This one now, many people don dey talk. In fact, PDP, People Democratic Party, dem don come outside come lambast the Oga Bubu. Say wetin Oga Bubu feel say e dey do? He go just sleep, wake up. He go just look anybody wey he see. I like this one face. He go just make am non-career ambassador. For wetin na? This kind thing wey e dey do no good. This is nepotism. Dem dey try to make sure say International Criminal Court no blast these people based on say they don do one or two things. And their case dey International Criminal Court o. But as they don make them ambassadors to the country now, they don give them automatic immunity. You see am so? He say the PDP don say na this confirmation, if Oga like make e confirm them to be anything for the country o, he say e no go stop the International Criminal Court, ICC, from investigating and prosecuting them. They talk all this one for their Twitter handle. Wey dem say Nigerian Senate don betray Nigerians. Say the leadership of APC, they don betray Nigerians by clearing the former service chiefs for ambassadorial portfolio, despite the reports of crime against humanity committed under their command. The party, however, insisted that the clearance will not stop the investigation and possible prosecution of the accused commanders by the International Criminal Court for crimes against humanity, with preliminary steps which have already been taken by the ICC. Now, they see the matter now so. Now, make we look this thing well in the real sense. They give some people work, say, una work na to make sure say the Nigeria e dey safe for everybody. Then, under their watch, many, many, many things happen. In fact, na insecurity, na that insecurity come high pass for this country. They do protest for Lekki for October 20th, 2020. We know wetin happen. Although they come outside come say, no, it's fake news. We no do anything. As day dey go, as day dey break, new new story dey come and new new evidence. Then they don begin dey agree say, e be like say our people dey there before. All this one, they don carry am go International Criminal Court now. And na now Oga Bubu know say he go confirm these people. He go send their name go give Senate, make dem confirm them as non-career ambassador. Wetin una feel say that one mean? Because I don see for me o, maybe our president eye dey see wetin we no dey see. Wetin be the special gift and the special talent wey they get, wey go fit make them represent Nigeria well? People wey be like say they dey inside the Nigeria, they no fit do one better thing for Nigeria, and they wan come go represent Nigeria for another country. Make no be like say let me dey talk all the talk. You chook mouth put for this matter. How you see this thing? They don confirm them now as non-career ambassador. It makes sense because some people, some of una fit say, ah, e good. Some people fit say e bad. You chook mouth put for the matter. Make you tell us how you see am, because as I dey even dey read this news now sef, the thing I no dey even dey understand why they even carry their name go there in the first place, and why the Senate go even accept, why they even accept the name sef in the first place. Make no be like say I don talk too much. Na here we take come to the end of this edition of DJM TV Daily News Update. where we dey give una better news. Abeg, if na the first time wey you dey see our video, abeg, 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 no forget to subscribe. And then when you subscribe finish, see that after the subscribe button, you see bell for there. Hey, you don see the bell? Okay, that bell. Touch the bell so that anytime wey we drop news like this, you go be among the first persons to know say another better ogbonge story don land for DJM TV news. Now, my name still remain Lawuru Favour, and I dey tell you to say for this Nigeria wey we dey, try your best. No reason am say nobody dey appreciate you now. Just keep being you, keep doing what you are doing. At surely, surely, one day, one day, they go come to recognize you for that thing wey you feel say nobody dey see. My people, una well done. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news DJM update. TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM.